joto details chini president tongo, chini president tei secretary tongo, hwnkhe o jorao khwnani chini movement bahai wngnai, abono sanani bagwi chini president ni yago yapharinai. Movement ni joto details no bo kisa chini lukurokno update rwnani bagwi. Belai no hambai norok jotono no. Chwng norokno haino hai tei sama ringmani hwnkhe norok jotono saimano. Chwng movement khainani thangwi tongo khwna chini fixed date. Khwna wngkha 6 tarik Tuesday. Khwna 8ta ni siming chwng National Highway je Puskorbari SP office gana o chwng blockade khlainai. O blockade no twinai chwng chini miking bo khlaikha. Hwnkhe miking o chwng jotono no request khlaikha norokno phaina bagwi nai. Aboni bagwi nai chwng tabuk thumani hwnkhe tei waisa kebo jodi karjagwi tongkha hwnkhe miking rok khnaliya ba onek borok tongwi mano, borok baira thangjak ba aboni bagwi nai chwng haino hai norokno ma ringphikha, norokni bisingtwi mo chini kok sogwi thung. Chwng takhuk bukhuk norok jotono no koyo. Khwnani je movement mo chini hano narwknani bagwi se mo movement belaino sensitive. Aboni bagwi nai chwng norokno haino hai muitu khlai rwo. Norok joto chwng miking phuru sama hai kheno khwnawi, abo hai kheno norok joto parani no, joto nokni khoroksa khoroknwi khlainai, ma nai. Chwng tabuk jora nongkhaya hwnkhe chini ha chwng tai narwk manglak kha. Aboni bagwi nai chwng norokni request, norokno chwng khaio, norok jotono phaibaidi, chwla bwrwi jotono nongkhobaidi. Aro chini mo peaceful chwng movement, aro kuno osubida wngya twi chwng kaham kheno peacefully chini abono movement khlainai. Tai chini joto phainai rok bo kaham khe maintain ma khlainai. Chwngo jeno kunu dik dia borok chwngo dus manya twi. Chwng chini kha bai kaham khe chwng mono peacefully rally eko bo movement ma khlainai. Joto movement o phainai rok bo kaham kheno, kaham kwrwng kheno phaibaidi, norok participate khaibaidi, chwng khobor mankha, kwbangma borok sopainai, norok bo phaibaidi, o jorao chwng ek khlainai, chwng mono ma kasunai, oro kuno chwng party rokno chwng mention khaiyawi, chwng wngkha chini mo sikla bodol, chwng mo chini hano kasuna bagwi se chwng khlaio. Norok jotono party kuno ta hwndi, bebak phaibaidi, chwng norokno nango. Hwnkhe tai Norokni abo ki jora khajak da tong, bwswk jora norok aro road block khlainai? Chini jora chwng kuno khai manya khumo, chwng chini demand no twinai, chwng democratic peacefully chwng aro rally khlainai. Chwng aro chwng PS no bo chwng chithi rwkha information, borok bo assurance rwkha, borok chwngno obo khlainai, help khlainai, ar chwng bo peacefully no abono road blockade khlainai. Hwnkhe chwng asa khlaio kaham kheno chini mongano. Chwngo DM, chwngo jotokhon porjonto assurance kaham khe chwngo riya sak, chwng chini movement no withdrawal khlaiya, road blockade no DM chwngno assurance ma khlainai. Chini mane joto din nangsak abo hai khe khainai abo hai da, je porjonto saklaiya sak. Sak jora abo. Ang sak to chwng saklai manya kho. Hwnkhe chini je Sixth Schedule ni je area je thangwi tongmano, bo to sao exclude khlai rwnai. Bahai khe exclude khlainai. Abo bo khna srai srai khe chini bwskango phai, bo ma sapainai. Joint committee khai da, bo abono taisa kari rwno, abo to bo se saimanai. Tangkhe chwng jotokhon porjonto chini satisfaction chwng maya sak, mono chwng road blockade yakaya. Hwnkhe road blockade o chwng chini transport rokno chwng sana muchungo mohai wngnai. Ambulance rok borokno chwng kasuya, fire brigade borokno kasuya, dudh gari, milk vehicle borokno kasuya, military vehicle borokno chwng kasuya, tai postal vehicle borokno chwng kasuya, tai any emergency kuno exam rok ba kuno ekta wng tongkha khe chwng borokno kasuya, osubida khlaiya. Tei waiting car borokno chwng kasuya, borokno chwng gate rwnai, borok thangna. Kaibwswk jaga nwng picketing? Picketing chwng tabuk final kaisa jaga o nakha. Sina je petrol pump gana o, National Highway 8 Puskorbari, a jaga o chwng khlainai. Hwnkhe aswkno takhuk bukhurok norok nang haino hai tei waisa koi phiro. Chwng joto tongsani, chwng sini obono area no chwng kasui manya hwnkhe twrwk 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 sini o area tei thangnai. Oro sini kwbangma satai tongo, kwbangma area nahajak sini tabuk Chikonsora hoite par khlainai tei bwswkjani thano. O je local je area tongmarok norok khana jotono phaibai chidi, chwng puila sini hano se chwng kasuna nangranai. Party chwng ulo khailaiano, oro kunu party ni bagwi ya, chwng puila sini hano se ma kasugranai. Aboni bagwi nai sini o blockade no chwng success wngna nangnai. Chwng success wngliya mane no chwng sini local wngwi nai, chwng Tiprasa wngwi nai, sini hao chwng tongwi nai, chwng abo failure wngma khlaio. Aboni bagwi bwkha nangwi nai, norok khana jotono phaibaidi. Chwng sini local wngwi nai, chwng oroni hani bwsa son of soil wngwi nai, chwng jodi no sini o blockade no chwng success khai manya hwnkhe, chwng kwthang tongwi tam tongsi oro. Aboni bagwi nai, chwng jotono nongkhornai nangnai, norok jotono phaibaidi. Obono ani request, chwng bono success khai nangnai. Aswkno. Hwnkhe tei kaisa kok hwnkhe, je o rally o phainai mo, Not rally, movement. Je o protest ya khe ba o movement o phainai. Joto je o movement o phainai rok ani kaisa request, norok chuwak nungwi mo hai khe ligila hai khe ta phaidi please. Hai khe chini movement o noromo. Gaboni bagwi ang joto phainai rokno koinai, norok kaham khe phainai, nijini hani chini sentiment no twinai, chini hani sentiment no twinai norok jotono phainani bagwi kunu chuwak maikham chawi ta phaidi. Am hai khe phaiwi kaham khe chwng democratical way chwng thangnani bagwi chwng o kaham lamano se chwng ma naisiknai, chwng chuwak nungwi bulai toklai wngwi nai chini movement no sitrana muchungya, omo chini puila no norokno request khaio, aboni bagwi norok chuwak nungwi kunu hamya jinis no twinai ta phaidi, tei hamya bo ta khai naidi, nwng jodi hamya khai thangkha hwnkhe chini movement no noromwi aphuru chwng tai je chwng mana hwnwi tongmani abo manya wngwi mano. Hwnkhe aboni bagwi no request chini Tiprasa rokno, chini joto o movement no support khainai hwnwi uansuknai rokno, norok jotono kaham khe phainai o movement no kaham khai painani bagwi ang norok jotono no koio. Hwnkhe tei kaisa, chwng mobo khobor mankha, chini local ni joto party khai, tam party hwnma rok, borok bebak no chini oro phaibainai, borok bebak no chwngno sahor baikha. Oro kuno party ni liya, chwng joto party theke no khobor mankha, borok chwngno participate khainai hinwi sahorkha. Belai no hambai chini Tiprasa takhuk rokno, borok mo hai khlainai, support khaimani bagwi nai. Belai no hambai borok jotono. Pakhino ble?